emangle khatijak ani mokolosi khao wasa nini hamsakma halogro shaoideman nungba nono tui ang busuk emang kotor nuksak o emang rokba muk thangdengno salbrumno wanao ang chawi nengei totralaya nini bagai mang mansuksago nengani langmani kemawi de thangno salbrumno wanao ang nini hamsakma ani bagai busuk kotor nini hamsakmano kareyang te mungsanangya ang matairokni thani nini hamsakmano simi sanam salbrum ang nungbai gana khe tongna muchungo nungno ani puila hamsakma te nungno ani paithak hamsakma bo engthang ang obono nayo ani rangsak nung salbrumno ani langmao mahang tongdi nung siani bebak nung siani khani tongthaini thai nung ani langmani takamadi ani rangsak